nikamsahau Yesu aliyenipenda kweli. Ninalala furaha, Yesu alinitafuta, akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Ninalala furaha, Yesu alinitafuta, akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Ninalala furaha, Yesu alinitafuta, akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. dhambi zilinitokesha, nikageukia Mungu, akasema neno zuri, na amani na faraja. dhambi zilinitokesha, nikageukia Mungu, akasema neno zuri, na amani na faraja. Ninalala furaha, Yesu alinitafuta, akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Mimi wake siku zote. Mimi wake siku zote. Mimi wake siku zote.
nimwicare nimunkwegere. Icara nimunkwegere. Toreze Imana icyubahiro. Twese amaboko hejuru. Turarangije ko kwari kubiyegereza. Imana ihabwe icyubahiro. Umunsi umwe tuzogira amateraniro ya gongonike. Uzoba muhiratariye saa 2 saa 3 azoba hano izindi saa 3 hanyuma asubire ku mugoroba. Imana ihabwe icyubahiro. Reka dukomere Imana amashi twakira abashitsi bacu bafatikanye na Eric kuva Goma nawe atambuke. Nibarangiza singaruka hano umuvuga utumwe arakomerezaho kandi amasaha aracari meza ntimugire ubwoba. Ibujumbura ntibwira rero muhumure murashika. Muranyangana ngiye nasaraye naraye nandikira indirimbo korali ya bayita iyemba epejeri none nasaraye. Rero simvuga amagambo menshi nari kuyavuga kuko nije wabahamagaye na gitaramo nije wahamagaye mbwira inshuti yanje Yesu umushumba ni inshuti kuko iyo feva ndayigira gukundana n'abashumba abantu tutangana ndayigira kweri twasanze nyigira kutari kwikiriza ndayigira cyangwa se nyigira gwereka bino minsaro kuntu Bwana sifiwe. Ndumvijwe rije ico kintu nacigenzuye nsanga bibaho cyane umuntu akazangana n'abantu batangana bibaho kandi ni nako Bibiliya ivuga iyo ugiye mu bintu by'Imana itigukuza ikakunganisha nabo mutangana. Gwereka yarayivuze ukuntu ajana n'abapasteri kado kuko nawe ni mutoya. Rero turashimana yuko twaje Burundi twaduherekeje pasiteri kado bari bamutumiye je n'ibindi byayo zanje by'indirimbo zo gukora indirimbo ariko turashimana yuko twagize igitano ciza ca Pasaka. Kado yaravuze ngo mu ijuru bararirimba no mu isi tukaririmba iyo Pasaka. Nimba Yesu nimbire baza baririmba we turirimbe ta Pasaka kubamo hari ibintu bamo nuko bavuze. Turashimira kubw'itorero muzukuri twarabatunguye umwana twakiriye. Je mfite tuwa yanje hano sindaze Burundi gwereka rayize tuwa yanje zimara ukwezi iyo nakoze tuwa za mara ukwezi twayikoreye muri Kenya nayikoreye Bukavu ni Goma asigaye Burundi tuzoje Bugande bwose ubwo ni Icaka Nyakivara Mbarara na Kampala nituva tuzi Burundi kambe zose duheruka Musasa habaye igitangaza ariko tuzotinda cyane Burundi. Hano rero ni Burundi ni Bujumbura
ubwo rero ndashimira abagenzi banje twazanye bose karaza kuvuga ijambo. Uyu niwe SG wacu, niwe muyobozi nyuma ya Gatore niyo uzukurikira, mukubita amashi. Yavaho naje kaja gusa nanone nkamuyobora kuko nije wayishinze. Ibyo birumvikana. Fondateri gakuriyaga abaruta president uriho, ariko si muruta ni ibyisi by'amarushanwa, si muruta nawe ntanduta. Turanga niko bavuze. Ndashimira Musuke, ni umunaziri wacu kandi Musuke agira amavuta, tuzatwemerana. Musuke agira amavuta yiwe yandi utazumenya mabu uretse gato ko ndiyegereza abantu nawe ndakuvugaho. Uyu bamwita Musuhuke, ni umuririnzi w'amavuta menshi kandi